Diatu kitai begulai ba cherita jadi enggau indu antu bagi ti kedua tusun ke 15. Jadi enggau indu antu. Au nya meh tenda munyi baru deh tudah seking ninga jaku apai nya tadi. Pama orang ke ngajar, pama orang ke bejaku nang sigi enda munyi belama menyadi kitai seking. Iya mega enda nemu bekeni kati ka mai bini nya pulai ngagai bilik sida iya baru laban orang pama udah pulai dini nya ka. Ukai nya pulai ketegal belaya da jawai tadi. Ni enda tusut amar runding tudah seking bekira kesemua utai nya. Ka ngumbai bilik diri empu bisi utai bisi antu. Nadai ga asai kala meda antu pia dek ku seking agi bekenang ke nya dia. Laban utai nya, antu ke suah ngachau suah ngeregau jawai amat nadai seking tu kala meda. Ni enda tusah amat seking tu bekira. Udah ga mayuh amat orang ngumbai. Bini ke nyadi antu nya suba ke ngachau tudah jawai. Nadai enda nusi nadai enda nyerita orang bini ke suba nya ngachau tudah jawai. Nyau baka ke amat semua utai ke ditusi orang. Tang mena patut. Enda patut laban Seking tu suba kala bemimpi iya. Kala bemimpi betemu meda bini iya ke nyadi antu nya. Bini ke nyadi antu nya madah nadai nagang iya Seking tu enti ka bini. Bini iya suba madah indu ke patut jadi enggau Seking iya nya indu ke rindu ka anak iya Umang. Barang sapa indu ke manah enggau umang mentas enggau anak iya, nya meh indu ke patut jadi enggau Seking, pia dek ku bini iya nya suba kala madah. Nya meh Seking tau enda ngamat ke jaku orang. Enda ngamat ke jaku orang ngumbai bini iya ke suba nya ngachau tudah jawai. Enda patut nang sigi amat enda patut bini ke jadi antu nya ngachau jawai, pia dek ku penemu tudah Seking. Au nya meh udah ketemu ngintu diri entadi. Dia lalu mupuk deh Seking tu ngagai rumah panjai sida Jawai. Baru ka mupuk deh Seking tu tadi, dia anak iya Umang lalu mai iya bejaku kediri. Enda nyarih jaku Umang enggau apai iya. Enda alah enggai ke didinga orang. Mal ga sida serumah udu amat ka bejaku ke orang. Iya apai, enti diarap utai ku aku, anang temuai indai ku jawai nya. Laban ba aku indai nya meh ke manah, indai nya ke mentas enggau aku. Enti deka nemu apai, enti deka nemu utai ke amat, utai kudu ngachau utai kudu ngayan kediri ngagai indai nya. Indu antu kudu dipeda indai jawai nya. Ukai indai aku nya apai. Ukai indai aku munyi ku kitai serumah nyebut. Aku ngelala indai ku apai ngelala aku. Ngelala aku sapa indai aku taja indai aku udah nyadi antu. Aku ulih meda indai aku enti indai aku bisi datai enti indai aku bisi ngayan kediri. Tang sekumbang. Deh apai udah jadi enggau indai jawai. Indai aku nadai kala datai nadai kala bisi ngayan kediri. Utai bukai ke datai nya apai, utai bukai ke ngachau jawai nya ukai indai aku. Indai aku manah apai enda ngachau orang enda nganu orang. Anang diarap utai ke orang apai. Tang apai aku enda nemu. Aku enda nemu nama tuju nama kebuah ke bendar iya ngachau indai ku jawai nya. Nya meh utai agi dipansi aku. Nya utai agi diperatika ku apai nama meh kebuah antu nya taka ngachau indai ku Jawai. Pia diketudah Umang madah ngagai apai iya semua utai ke ditemu iya. Nemu meh sida serumah udu nyangka indai ke nyadi antu nya deka ngachau tudah Jawai. Laban mata umang tunang sigi ulih meda utai ke enda ulih dipeda orang bukai. Nya meh iya enggai iya meda apai iya tau arap ke utai ku orang bukai. Au nya meh tudah sigi enda munyi aja ninga umang munyi nya tadi. Enda munyi ukai reti enda arap iya dek ku jaku. Enda munyi seking tu laban iya enda nemu bekeni ke ati ka berunding. Taja pia ni ku Jawai meh legi enti ka enggau iya pulai. Ukai kitai tu ulih nagang ulih ngaga nama-nama pama orang udah enggai. Uhh au manah mupuk dulu aku. Taja pia enda aku nemu ka kena indai di Jawai nyengau ku pulai. Pia deh ku Seking, nentu arap mega iya Jawai tu ka dibai iya pulai. Taja pia enggau naka ulih meh pia deh ku jaku. Nya meh lalu mupuk tudah Seking nuju ngagai rumah panjai sida Jawai. Au iya tudah tuai tu baru datai. Baru mansa kerangan Suli kenu ku jerita. Dia deh tak baka bisi meda orang dia tudah Seking. Tasai ke bisi meda orang duduk ba batu ke besai. Batu ke besai ba kerangan nya dia. Maling ngagai batu nya baru. Nadai ga seking tu bisi meda utai ba dia. Nyadi kerangan nya tadi diberi sida nama Kerangan Suli. Laban kenu ku jerita sida ke tuai kala madah kala nusi. Dia bisi siku orang ke benama Suli tu suba. Iya tu tadi kala ngebap gagung. Kala ngebap gagung ba kerangan nya. Utai ke nyadi udah Suli tu ngebap gagung ba kerangan nya suba. Dia deh batu ke endur Suli tu ngebap gagung nya tadi. Tau tau nemu mesai kediri kenu ku jerita. Ukai semina besai ukai semina nemu besai. Nemu mindah mega batu nya kenu ku jerita. Nemu mindah udah Suli tu ke ngebap batu nya enggau gagung. Ku sida ke dia ku sida ke ngempu menua nya. Batu nya ukai mindah ku sida iya. Bebini batu nya pia dek ku penemu sida ke dia. Pu nyelai udu ga batu nya nemu besai tau nemu mindah tau nemu bebini. Udah Suli tu suba ke ngebap gagung iya ba batu nya. Batu nya tau nemu besai tang gagung nya tau telesam tau tenadai agi ba batu nya. Nya meh kebuah iya nama kerangan nya diberi orang enggau nama Suli. Ketegal Suli tu ke kala ngebap gagung iya ba siti batu ba kerangan nya. Au baka nya meh cherita ngenang kerangan Suli nya tadi. Au nya meh udah sekin tu datai ba rumah panjai sida Jawai. Peda iya tak agi gali Jawai ba bilik besai. Jawai nya gali baka kena dapat peda tudah seking. Bala menyadi Jawai tu mega sama bela besedia, sama bela bisi datai ngabas nunga tudah Jawai dia memagang. Nya meh meda mayuh amai orang dia lalu duduk. Seking tu nunga bini iya Jawai. Iya lapa deh wai. Agi enda dapat deh pia. Pia deh ku Seking nanya bini iya Jawai. Ooh kasih amat Jawai nyu pucat deh gamal iya. Udah ke datai tadi Jawai terlalu enda angkat sekali-kali kenu ku jerita. Nyau enda dapat deh Jawai. Udah ke bendar lari laban ke ka dicekak indu antu nya. Asai ke agi negur rekung Jawai di jari indu antu nya asai sepi tudah Jawai. Puu kasih amat tudah Jawai di keduan antu enda pigi ga baka nya. Eh enda tu dapat aku ai. Nyu ka enda dapat nitih ka apai enggau indai da aku tadi. Nya udah sida indai nyu mupuk udah umang enggau ini nurun nyawa. Diata panjai jari utai ari dapur ka nyekak aku ai. Nya meh kebuah aku muntah ati nitih ka apai indai aku. Enda idup aku enti majak beketu ai. Uduh amai utai nya datai nganu aku. Pia deh ku tudai jawai nyun seput-seput dia nusi utai ke nyadi tadi ngagai laki iya. Nya nyadi enda ditusi pia deh ku jaku. Enda alai angai ke laki iya seking angai ke salah sangka ngumbai iya tak pulai pia aja. Nya meh lalu ngasuh bala sida ke dia nesau. Sida indai iya deh seking tadi ngambi datai ngabat udah jawai. Nentu munyi mega tudah Seking laban orang nya mayuh amat ngabas nunga tudah Jawai. Ni ku orang meh ke bejaku. Iya ke seredah nanya meh ba tudah Jawai. Nanya ke pengamat bini Seking ke nyadi antu nya kini ke ngachau iya. Ka iya bisi dia, nadai dia Seking nanya meh orang. Nadai nemu malu nadai nemu bebasa ke orang sekali-kali pama udah ka bejako. Mal ga mulut kitai mensia kelalu nemu bejako ke orang. Nadai siko udah enda nemu cherita. Iya ke nembiak nemu agi bejako nemu agi nyebut utai. Nya meh segi antu enggai munyi. Nya mih angai nyawan nalang ai kelalu jai pama udah nyawan. Laban orang aja deka betul sida iya aja ke betul. Orang bukai salah magang pama udah salah. Au nyamai te diau diri aja ari ke nyaun ari ke nimbal sida iya. Nemu sida iya ila nemu sida iya badu agi bejaku pama udah bendar pama udah puas. Jadi enggau indu antu. Iya, peninga semua nyadi cherita jadi enggau indu antu kitai iya nya tusun ke 15 di lengka ka aku naka tu dulu. Au dua tusun udah sehari tu. Ngarap kita teperindang mudah ninga cherita jadi enggau indu antu. Au nyadi terima kasih laban kita udah ninga, terima kasih mega laban kita udah nganti udah nitih ke cherita tu. Asai iya nadai jaku bukai mupuk dulu aku ngarap kitai betemu baru. Begulai baru ba channel Aki Geringu Tapang Bekumai. Oha nya iya. Terima kasih.